Bonsoir. Je suis pas chanteur, ni poète, ni rien, je suis acteur. Ok? Quand j'avais 10 ans, j'étais entouré de jeunes filles comme ça, qui s'occupaient de moi, qui me donnaient à manger, qui me tournaient les pages des livres, parce que je pouvais pas bouger. Bon, j'étais heureux là-dessus, on me guérit. Oh, ben, la médecine. Et on me plonge dans un monde d'hommes, de virilité brutale, de grossièreté, de coups de poing. Je me suis démerdé pour être heureux là-dedans. Et puis avec le temps, c'est la nostalgie qui prend le dessus. Merci, moi, il faut que j'arrête de parler. Vous m'en voulez pas? Tu sais, tout cela a commencé il y a longtemps. Il y avait la guerre, ça je le sais. La Corée, l'Algérie, l'Indochine, ça je ne sais pas. Et il y avait des guerres civiles aussi un peu partout et j'étais mal marié. On ne sait jamais à qui la faute. C'est comme l'amour, la mort aussi. Et il y avait cet écrivain que j'aimais, Jean-René Huguenin, qui venait de mourir, ou qui allait mourir, ou qui était mort, tout simplement. Il avait écrit dans son journal « Je ne dirai jamais plus je t'aime » ou quelque chose comme ça. Ce sont les derniers mots de la chanson, n'est-ce pas? Les premiers, c'est que j'avais lu dans le journal que le restaurant de chez Maxime avait ouvert une succursale, comme on dit, à Pékin, en Chine. Mais c'était le même jour aussi où il y avait eu plusieurs centaines de morts au Liban, je crois. Oui, c'était après le Vietnam. La Chine, c'est autre chose. Il y avait la révolution culturelle et j'avais toujours avec moi le petit livre rouge de Mao Tse-tung. Mais il y avait eu aussi Marco Polo, Nicolas Polo et la route de la soie, tellement bombardée depuis. J'étais assez grand et fort pour la guerre. J'étais invulnérable parce que j'étais né sous les bombes. Et je n'avais jamais de chagrin parce que je lisais toujours beaucoup de livres. Mais mon corps, mon cœur n'était pas conforme et je n'ai pas été admis au 2e régiment étranger de parachutistes. Je ne serai jamais officier. J'oubliais la guerre. Pourtant, elle était partout, avec de plus en plus d'horreur et de moins en moins de gloire. Mais tu sais, à Paris, rien de tout cela n'a jamais empêché personne de baiser, hein, ou au moins d'y penser. Et moi, c'est vrai que j'aurais drôlement bien voulu être le fiancé d'une jeune garde rouge. On en voyait plein en photo sur les magazines. Et là, je n'étais plus marié du tout. Je désirais toutes les femmes et j'ai cru aimer. Tu sais, la victoire et la défaite, c'est pareil. Ça se traduit par des larmes, à l'amour comme à la guerre. On efface finalement ces larmes et il ne reste que l'ombre de la douleur. Mais on y voit avec certitude que la guerre vous a trompé, que l'amour était menteur comme l'odeur de la poudre et qu'on a aimé jusqu'au bruit des armes. Alors cette douleur dont la trace était vaine, on est tenté d'y voir le seul bonheur qui reste, au moins on a pleuré. Si on pouvait retrouver cette souffrance et s'arracher le cœur comme on dégrafe une grenade, comme avant, avec les mêmes océans solitaires tout autour, comme avant.
On va bien sur les tombes comme si on voulait se réchauffer avec des cendres. Et puis un jour, on est ivre, on chante, on danse dans les bars pour boire davantage, mais on n'a plus la même force et on tombe. Tout mène à la mort. On se débarrasse en faisant le malin avec sa vie, on est orgueilleux, on a découvert les voluptés de l'aviation civile. Et mes 80 kilos n'ont rien perdu de leur allure guerrière. Mais on se jure qu'on se contente de mourir. Tu sais, il faut le miracle que je t'ai rencontré, il faut le miracle que tu sois venu pour finir par faire une chanson de tout ça. Il y a ce décalage qui fait pleurer si tu penses vraiment le soir tout seul dans ta chambre. Tu penses à ça, tu dis, mon Dieu, en ce moment, il y a des millions d'enfants qui pleurent, qui crèvent de faim, qui sont... je peux même pas en parler tellement c'est dégoûtant le monde dans lequel on vit. Je peux même pas vraiment en parler. C'est pas très optimiste tout ça. Ah non, non, c'est affreux. J'ai envie de crier casse-cou, j'ai envie de crier arrêtez les frais les enfants. Hein. Je compte plus que sur des gens comme toi, je compte plus sur des gens de moins de 30 ans, parce que leur raison, tu peux dire un truc, d'abord ils n'ont plus rien à m'apprendre. Et puis en plus, il n'y en a plus beaucoup, hein, des mecs de mon âge. Mais ceux qui restent, je tiens pour les fréquenter. Hein. Ou les vieilles dames, très anciennes, ou les très jeunes gens. Mais qu'est-ce qui va m'apprendre quelque chose, quoi? La littérature française, ou bien? Non, c'est dégoûtant. C'est dégoûtant, l'irresponsabilité des gens adultes. Elle est dégoûtante, et puis c'est tout. C'est dégoûtant, ce qu'on fait aux enfants. Puis voilà. C'est tout ce que j'ai à dire, fils. Je chante pour passer le temps, petit qui me reste de vivre, comme on dessine sur le givre, comme on se fait le cœur content, allant ce caillou sur l'étang. Je chante pour passer le temps. J'ai vécu le jour des merveilles, vous et moi, souvenez-vous-en. Et j'ai franchi le mur des ans, des miracles plein les oreilles. Notre univers n'est plus pareil, j'ai vécu le jour des merveilles. Allons que ses doigts se dénouent, comme le front avec la gloire. Nos yeux furent premiers à voir les nuages plus bas que nous. Et l'alouette à nos genoux, allons que ses doigts se dénouent. Nous avons fait des clairs de lune pour nos palais et nos statues. Qu'importe à présent qu'on nous tue, les nuits tomberont une à une. La Chine s'est mise en commune. Nous avons fait des clairs de lune. Et j'en dirai, tant fut cette vie aventure où l'homme a pris grandeur nature, sa voix par-dessus les forêts, les monts, les mers et les secrets. Et j'en dirai, j'en dirai. Oui, pour passer le temps, je chante. Au violon s'use l'archet, la pierre au jeu du ricochet, que mon amour est touchante. Près d'elle dans l'ombre penchante, oui, pour passer le temps, je chante. Je chante pour passer le temps, oui. Oui, pour passer le temps, je chante. Qu'est-ce que tu aurais envie de dire à ta fille si tu savais que tu allais mourir demain? Si je meurs demain, la seule chose que je vais lui dire, c'est sois heureuse.
Ah, voilà, c'est soit heureux, c'est ça le vrai bonheur. C'est le seul bonheur, c'est le bonheur. Je crois pas au coup de foudre. Je crois pas au... Oh, dire, demain je serai heureux. Demain je vais rencontrer la jeune fille qui, ou la femme qui, ou le mec qui, ou le peintre qui va satisfaire. Non, non. Et je veux être heureux. Je veux être heureux, voilà. Dans 5 ans, on rentre dans un monde où il n'y aura pas d'obligation d'amour. C'est pas obligé d'aimer. Maintenant, ça commence. Au matin, la pute de soi-même. Oh, ma drôle de Valentine, ma copine de famine, ma camarade des rades où on mangeait des briques à la vraie sauce caillou, qui avait le goût amer de ce qu'on va trop aimer. Tous les deux, loin des nôtres, sous le volcan des autres. Je me souviens, j'étais fou. D'ailleurs, je me souviens de tout. Et qu'on s'aimait surtout. J'ai le cœur lâche au point d'aimer sans être aimé, non. J'ai le cœur lâche au point de vivre sans être heureux, non. Vous voyez ce que je veux dire? Ça revient au même. Hein. Je ne serai pas lâche au point de vivre sans être heureux. Ça, c'est dégoûtant. Si on peut dire l'amour toujours, on peut baiser l'éternité. Ma drôle de Caroline, ma victoire et ma ruine, mon ami de la nuit, mon intime ennemi au regard étoilé. Ma source au goût amer, ma vie vue de la mer, mon inverse astronaute sous le volcan des autres. Je me souviens, j'étais fou. D'ailleurs, je me souviens de tout. Qu'on s'aimait surtout. Obscurcir l'obscurité, voilà la source de toute merveille. Si j'aime une femme, pour qu'elle soit claire, je l'aime mal. Si j'aime une femme, c'est pour qu'elle soit encore plus mystérieuse que le mystère qui m'a fait l'aimer. C'est ça que j'aime. Je veux qu'elle soit encore plus mystérieuse, quoi. Parce que ce qui m'a fait l'aimer, c'est un mystère. C'est quelque chose de bizarre. C'est dans ses yeux, c'est sur leurs fesses, peu importe, mais une frisure de quelque chose. Alors, attends, aimer, c'est quoi? C'est rendre ça encore plus obscur. Il faut d'abord s'aimer soi-même pour faire l'amour à la vie. Oh, ma drôle de cocaïne, ma pensée, ma blessure, mon absente qui dure, endormie sous les ruines des rêves réservés. Ma rose, mon épine et mon intense amour, mon cœur gros, mon cœur lourd de tant de temps passé. Je n'ai rien déserté. Je me souviens de tout, tu sais. Surtout qu'on s'aimait. No comment. Mais... Ah merde, putain, je comprends pas comment les gens trouvent pas la vie passionnante. Rien que ça. Rien que connaître l'autre. Putain, ça devrait suffire, non? Pas besoin de guerre, rien que connaître l'autre, en lui laissant venir. Il vient à telle heure, il vient à telle heure, il s'en va à telle heure, il s'en va à telle heure, on le rencontre habillé, on le rencontre après. Oui, mais enfin, aimer ça. Ça suffit pas? Moi, j'ai rien d'autre à dire. Ça suffit pas d'aimer les autres et de s'aimer soi-même. Qu'est-ce que vous voulez de plus? Xavier Descarpentries. Pour moi, maintenant, en tout cas, la morale, c'est une exigence grave. C'est respecter les gens. Si j'ai envie de dire je t'aime à quelqu'un, je lui dis je t'aime, attention, il faut savoir ce que ça veut dire pour cette personne. C'est ça la morale, c'est pas lui dire je t'aime puis se tirer, tu vois. Ou alors il y a
assez de moyens différents de dire je t'aime pour qu'on puisse en aller après. On peut dire je t'aime à quelqu'un simplement d'une manière grossière, qu'ils comprennent que bon, c'est pour ce soir. Madame, madame, on rêve seul. Madame, on a dû vous le dire. Madame, et puis l'on rêve trop. Madame, cela, on vous l'a pris à vos dépens peut-être, ou à votre profit. Madame, mais que ferions-nous d'autre? On rêve et on est seul. Madame, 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 on rêve tard, madame, madame, quand on a la malchance, madame, de manquer de hasard, madame, ou de la providence, d'être désaffecté comme un mort inutile, madame, d'être désamouré comme un cœur imbécile, madame. Madame, madame, on rêve bien, madame. Quand on a bien baisé, madame, quand on a su coller, madame, de bouche à notre faim, deux fois, de bras étreints, deux fois, deux yeux noyés, madame, dans ce rêve commun qu'on appelle s'aimer, madame. Madame, madame, on rêve mal, madame, quand on a dans les reins, madame, cet impérieux démon, madame, qui ne vient jamais tard, qui ne part jamais tôt. Oh, madame, on rêve tant, madame, qu'on a tort et travers quand on a vos yeux verts et qu'on le sait autant, madame. Madame, on rêve seul, madame, on a dû vous le dire. Madame, et puis on rêve trop, cela, on vous l'a pris à vos dépens peut-être, ou à votre profit. Madame, et que ferions-nous d'autre? On rêve, et on est seul, madame. Je vous jure qu'il n'y a aucune misogynie ni aucun féminisme là-dedans. Je voudrais parler aux hommes de l'an 3000. Hommes de l'an 3000, lorsque vous reviendrez, décharné d'amertume, ébloui de rancœur, refaites-moi le coup de marcher sur la lune, ou ahuri amer, j'irai à l'unisson mon front, ma bouche, mon son, mes chants hallucinés, aux parois de la mesure, enfin inscrits. Ne cherchez pas dans l'eau nos yeux qui furent sans larmes, dans l'écho des montagnes nos pieds muets, ni de nos mains la paume à jamais perdue,
Alors reconnaissez le verbe à sa chevelure infinie. Adorez, remâchez l'histoire animale. Retournez la mort de vos mains sans fin. Décomposez la lente intelligence de l'arbre fauve de l'automne. Jeune fille née interdite dans un monde où la beauté est une femme pour Faustine. Je vois de faux marins, je vois leur petite navigation, leurs yeux perdus pour rien au loin, je vois leur petit meurtre clandestin, la fausse houle dans leurs gestes, la fausse ivresse dans leur voix. Il n'y a rien qui reste de ce qui fut leur joie. La mer seule survit à leur noir vaisseau, je vois les ronds qu'ils font dans l'eau, les fausses fleurs qu'ils mettent à leur cœur. Je vois la nuit qui monte au cœur des jeunes filles. Je vois leurs yeux qui brillent, leur fierté, notre honte. Je sens leur sang qui compte les coups de la peur. Oui, il est plus tard que tu le penses. Et plus amer que l'est ton cœur. Et je te vois rêvant d'être un jour la première. L'Emmanuel, la messagère. Être un jour la première femme libre de l'univers. Et puis je te vois qui pleure. Je vois de gros grands ragrins d'ocre, avides mais sans yeux, cachant sous la défroque la peau du personnage. Quand je vois la rage de l'orage, la bave à leur baiser, j'apprends la haine à leurs idées. Il n'y a rien de juste dans ce qui fait leur loi. La mort seule souille à leur vie de tombeau. Je vois leur ville, leur ghetto, leur vie sauvage, leurs eaux. Je vois des enfants fous à force de pourrir. Je vois des enfants sages à force de mourir. Je vois des enfants rois qui ne sauront jamais ce qu'ils ne peuvent plus ni dire ni cacher. Et qui les aide à rêver d'être un jour le premier, le prophète, le messager. Être un jour le premier homme libre du monde entier. Et je les vois qui saignent, sans couronne, sans règne. Je vois de faux marins, je vois, oui, leur petite navigation, leurs yeux perdus pour rien au loin, leur petit meurtre clandestin, je vois la fausse houle dans leurs gestes, la fausse ivresse dans leur voix. Il n'y a rien qui reste de ce qui fut leur joie. La mer seule survit à leur noir vaisseau, je vois les ronds qu'ils font dans l'eau. Je vois la nuit qui monte au cœur des jeunes filles. Je vois leurs yeux qui brillent, leur fierté, notre honte. Je sens leur sang qui compte les coups de la peur. Il est plus tard que tu ne penses. Il est plus amer que l'est ton cœur. Et je te vois rêvant d'être un jour la première. L'Emmanuel, la messagère. Être un jour la première femme libre de l'univers. Et je te vois qui pleure. On en meurt. Mais what have they done to the earth? Look. What have they done to our fair sisters? Et qu'est-ce que nous avons fait de la beauté du monde? Qu'est-ce que nous avons fait de la beauté des jeunes filles? Amis, mon amère.
que l'amour qui meurt soit de mort maléfique et qu'il tue en partant ce qui reste de l'autre. Mais on lui a pris tant. On lui a pris son ciel, son eau, sa voix basse, sa houle, son ressac après tant de marées. Tant de temps pour ne pas rester, tant de fuites à n'en plus finir. Pour s'ajuster, s'assujettir, tant de temps pour mourir, de ne savoir pas vivre où l'on est. Je vous dis adieu. Comme on dit salut. Comme on dit ça va, parce que ça n'a pas d'importance. Comme on dit laissez-moi en paix dans la tempête. Comme dirait Pouchkine. Les chiens de ci de là se donnent un dernier coup de narine. Se frottent, on ne sait jamais, essaie de comprendre sans les yeux. Pitié, pas pleurer. L'homme passé vous fait un adieu aigre doux. Ce n'était pas mauvais de mal vivre avec vous. Ah, je me souviens rêvant tous deux mimosas amers, de mimosas amers. Adieu. Comme on dit salut, comme on dit ça va parce que ça n'a pas d'importance. Comme on dit laissez-moi en paix dans la tempête. Comme dirait Pouchkine. Avec le temps. Avec le temps, voilà. Tout s'en va. On oublie les visages. On oublie les voix. Le cœur. Quand ça va plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin. Faut laisser faire. C'est très bien. Avec le temps va, tout s'en va. L'autre qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie. L'autre qu'on devinait au détour d'un regard, entre les lignes, entre les mots et sous le phare. Un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit. Avec le temps, tout s'évanouit.
plus chouettes souvenirs. C'était une de ces gueules. À la galerie Schwarzfleuil, dans le rayon de la mort. Le samedi soir, quand la pauvre s'en va toute seule. Avec le temps, on va, tout s'en va. L'autre, à qui on croyait, pour un rhume, pour un rien. L'autre à qui on donnait du vent et des bijoux pour qui on lui portait son âme pour quelques jours, devant qui on se traînait comme traînent les chiens. Avec le temps, bah, tout va bien. Avec le temps. Avec le temps. Avec le temps, va, tout s'en va. On oublie les passions, on oublie les voix qui nous disaient tout bas les mots des pauvres gens. Ne rentrons pas trop tard, surtout, ne prends pas froid. Avec le temps va, tout s'en va. Et on se sent rougir comme un cheval fourbu. On se sent placé dans un lit de hasard. On se sent tout seul peut-être les larmes. On se sent floué par les années perdues. Alors vraiment, avec le temps, on n'aime plus. On est bien d'accord. Je m'excuse, je suis méchant, mais on est bien d'accord que c'est salaud ce qui se passe. C'est dégoûtant ce qui se passe. Et qu'on dépense des fortunes pour faire des conneries, construire des immeubles de merde, faire des films de merde, des musiques de merde. Et qu'on laisse crever le reste du monde. C'est ignoble. Je vais pas y penser, je vais gerber devant tout le monde. Avec le temps, tu es en train de dire aux gens, attendez, on va plus s'aimer si on continue. Si on continue comme ça, on va plus s'aimer. Même les chevaux dans les prés, ils ont plus de tendresse entre eux que les hommes. T'es un homme. En gros, moi, si je me dis un jour je suis un homme, c'est quand? Quand j'aurais su aimer une femme, élever un enfant, planter un arbre, construire une maison, écrire un livre. Là, d'accord. Tu veux dire, t'as fait ça? Oui, tu peux dire à une jeune fille, je suis un homme. Je peux vous prendre la main. Ou un copain. Ça dépend de ce que tu dis. Bon, ben, tant que t'as pas fait ça, t'es pas un homme. Oh, mes amis, je n'aime que vous. Oh, mes amis, je n'avais que vous. Oh, mes amis, ce n'était que nous. Oh, mes amis, et nous étions fous. Être acteur, c'est être humble. Hein, la qualité d'un acteur, elle se mesure très facilement. Elle est inversement proportionnelle à sa prétention. Quoi qu'il arrive sur une scène, faut le jouer. Tu perds ton froid, tu le joues, tu te démerdes. Hein, sinon, il n'y a pas de clown. Bon, ton père vient de mourir, tu dois jouer un rôle de clown. Qu'est-ce qui se passe? Tu pleures. Tu joues quand même, et d'une. Deuxièmement, le nez, il est plein de flotte au bout d'un moment. Il faut te tourner discrètement et le vider. Ou jouer le fait que tu as le nez plein de flotte. Je peux aimer que des gens qui m'aiment. Je peux aimer une jeune fille que si elle me prend la main de temps en temps. Si c'est toujours moi, non. Oh, je suis bavard. Merci, moi, il faut que j'arrête de parler. Vous m'en voulez pas? La vie m'a doublé, c'est pas régulier pour un pauvre lézard qui vit par hasard dans la société. Mais la société, je veux pas m'en mêler, je suis un petit papa. Une graine d'ananas. On me dit que j'ai poussé en dessous d'un gibet où mon grand-papa balançait déjà avec un collier. Un collier tressé de chanvre, il était un foutu foulard. Pour graine d'ananas. Il y avait des copains qui mangeaient mon pain.
Car le pain, c'est fait pour être partagé dans notre société. Oh, c'est pour moi qu'il dit, non, c'est Jésus-Christ, un sacré bavard. La gueule d'Alana. Si j'avais des sous, on me demanderait où les as-tu gagnés sans avoir trimé pour la société. Mais comme j'en ai pas, faut lui dire pourquoi, c'est jamais peinard. La graine d'Alana. On me dit que c'est fini, je vous le dis comme on le dit, et qu'on me pendra au nom de la loi et de la société, et la belle société, qui se met à se mêler de mettre au rencard la graine d'ananas. Pourtant se doubler, l'oiseau fait son nid, messieurs les corbeaux passeront ma peau comme un établi. Mais auparavant, j'aurais comme le vent semé quelque part ma graine d'ananas. Voilà.